India kedei ze ’nda anui paupai rehei ting ne du Land of Mysteries, anui ziemmena kaningchingme ne chichang lakbe kedei tew ze tingkum 100 si ze bam de lei. Chi luigum ze namai ge ziemmena kaningchingme ne chichang lakbe zai chuna riâ changbe pelam tew ’ntui ’nrui gaibe zai tew ’nzei chi lakbe Six Unsolved Mysteries of India pelam kecheîne ranglia gai ra. Railangbe tew ze Mysteries of Twin Village, napoine lukat ne hangna lungkeube kelu. Kerala kedei Malappuram District kangge nai mamik ge bambe kelu Kodinhi du haine chibe zi ze Twin Village, napoine lukat ne hangna lungkeube kelu lei ze ’ndulang ze chi ze bam de lei. Kodinhi kelu du Village of Twins, napoine lukat ne hangna lungkeube kelu haine chi zai ’ndulang ze kube pelam ze apau kelu ge napoine lungkeube hige ’mphinna ze lungbe mina misongga ze bambe ziegene lei ze sa lei. Kodinhi kelu ge lung ze bamme ziemmena ramme population ze kelaki 2000 si la lei, chige napoine lukat ne hangna lungkeube nai ’mphinnabe mina 400 si pechin kansam ze bam de lei ze sa lei. Kusarit Kigulesi Kuak official estimate tingkum 2008 kum luigum ze Kodinhi kelu ge ’mphinnabe mina 280 si pechin kansam ze bam de lei kane tingkum sangne Kodinhi kelu ge napoine lukat ne hangna lungkeube ’ngkeubi hang ze ’mphinnabe pechin kansambe periak tu ’ngkeu hang ze bam de lei ze sa lei. Mâ chî kakemeume nai chî kandingme scientist ne sa ze Kodinhi kelu ge napoine lungkeube hige ’mphinna ze lung bambe pelam ze Kodinhi kelu gu hedui ge chemical reheu bam bi lei ze sa lei. Mystery of Hanging Pillar kechiadi perunne ka'nchie ze ziemmena ne chichang lak chambe pelam kecheîne ranglia gai ra. Andhra Pradesh heram Lakpasi kacheube bam ge Hindu rasie gu kakellumbe ki Lord Shiva, Tingwang Shiva hangge diepat ’nchi gaibe kakellumbe ki Lakpasi Temple ge kechia bangpui riaksena ne kitewbe kechiadi perunne ka'nchie ze bambe ziemmena ne chuna riâ changbe chichang lak ze bam ri de lei. Lakpasi Temple kakellumbe ki gu kechia bangpui riaksena, 70 pillars apau kechia bangpui ze mâ du tei'nsapbe ga ze perunne sap lei zai kechiadi perunne ka'nchibe zi ze Akasa Stambha kacheu ze ku lei ze sa lei. Aipau Hindu rasie gu kakellumbe ki Lakpasi Temple ge mi ning daulakbe ze heki tewchime zai heki ’nrangchipeu nai mina kaningchingpeu Sheikh Agiastha ne teleu lei ze The Puranas lesikuak ne sa lei. Zai historian ’nda rasam rauchime ne sa ze Lakpasi Temple kakellumbe ki ze pe si nai pe kinampeu Virunpana nai Virana ne Vijayanagar gu heguangpeu King Achyuta Devaraya ting ne teleu gaibe lei ze sa lei. Mysteries of Magnetic Hill hegei kanrupbe himlo heziemmena chichang lak ze bambe deu. India heram Ladakh, Lake Namdi gene Kargil kechang Grimfuki poine kilometers 30 riâ ge Grimfuki tiebe ge haine chi zai ’ndulang ze kube himlo Magnetic Hill hegei kanrupbe himlo pe gu magnitude pedit dibe sungkling peireige bambe above sea level 11,000 hube himlo ge gri perunne chakbe ze hegei kanrupbe apau himlo ge bam ra num gai ze chuna riâ kechang apau Magnetic Hill Ladakh ge gri perunne kekerei ze zu bambe deu ge mâ chî kakemeume nai chî kandingme ramme ne chichang lak ze bam ri de lei. Mysteries of Suicidal Birds, hênamrui perunne pechu tewchatbe bam pelam kecheîne rang gai ra. Tattibe tingkum 100 si lungge hênamrui chang chang ne Jatinga, Assam ge limwang gai ze apau bam ge limtat ze hênamrui ramme penui runne penui chu tewchatbe deu chuna riâ changbe anui ziemmena ne chichang lak ze bam ri de lei. Aize tingkum sangne hepuak ting, tingruibe ting nai tingkai gui hangbe ting, monsoon season hige Jatinga, Assam ge tingkum sangne kecham sei patbe ze hênamrui ramme pe sie hingdi luigum ze ’ntane chapat ze bam de lei ze mâ chî kakemeume nai chî kandingme ne sa lei. Zai Jatinga, Assam ge tingkum sangne hechitkeu gene kerukeu lungge hênamrui chang chang kêdabe heram kedei gene limwang ze hênamrui ramme tingchu kunta 7 gene tingmuî kunta 10 kechang hênamrui ramme tinggîm kehume ne limkeu ze heki peset hube nai heching bang ramme ge gi hedau gai ze chai di di lei ze sa lei. Mysteries of Lifting Stone, tingchukâng perunne tei'nghu chube deu ge heziemmena ne chuna riâ changbe chichang lak ze bam ri de lei. Maharashtra heram ge tingchukâng perit kiji riaksena riâ ritbe ’ntu Hazrat Qamar Ali Darvesh Shrine, kakellumbe ki Shivapur, Maharashtra ge bambe tingchukâng perunne teinhu chube deu ge chuna riâ kechang heziemmena kaningchingme ramme du pelamchi chang lak ze bam ri de lei. Aipau tingchukâng Hazrat Qamar Ali Darvesh Shrine kakellumbe ki ga bambe tingchukâng ge mina hangkereu katme ne wangdui ze tingchukâng ge penui ba kerang kecheu gai ze mina ka'nchipeu ne aipau tingchukâng dibe ge tesiang zai teset kaibe peu zi Qamar Ali zi rang gai dezai, aipau tingchukâng dibe perit kiji riaksena riâ ritbe perunne teinhu chu ze zuchu lei ze sa lei. Zai mâchi kakemeume ne sa ze madau du aipau tingchukâng Hazrat Qamar Ali Darvesh Shrine kakellumbe ki tai bambe tingchukâng kedabe ’mphui gene teinhu chu ze zuchu ra ’mphui ga lei ze sa lei. Mysteries of Doorless House, kelaki ramme ge ’ngkam ga ze bambe deu chi chang lak ze bambe pelam kecheîne ranglia gai ra. India heram Gujarat pebâm zi ne Shani Shingnapur, Gujarat gu capital namdi Ahmednagar gene kilometer 35 riâ bambe kelo ge heki peset hube ramme, heziemmena lung ze bambe heki, kelaki ramme, mâne zube ki nai lesiki ramme du, da ting ne du ’ngkam ga zai ’ngkam teleu gai mak ze bam de lei. Zai aipau kelo ge mâ hega tewbe ga zing ze hemâu mâ tewbe du ga lei ze sa lei. Legend ne sa ze aipau Shani Shingnapur kelo Gujarat ge bambe ze Lord Shani, the god of Satan ne rehei ze heka gai ze bam lei ze aime kelo ramme ne ’nnum tew gai de lei zai. Chugume aipau kelo ge mâ hega tewme â tingkum sena pi midau siabe hedau ’nsui lei ze ’nnum gai de lei. Aigene namai hang â Six Unsolved Mysteries of India, India kedei ge heziemmena kaningchingbe ne madau du chi chang lakbe lam kecheîne ranglia gaibe ne luai gai gu de lei.